Kunadag iti natataengan bonus para iti maysa nga individual no madanon na ti edad a 70 aging ga 90. Gaputa iti panawen or ita a panawen na nasapa ti ipupusay ti baro a henerasyon. Iti panagadal ti DOH lalaki ti kaaduan a nasapa amat matay kas iti sitwasyon dagiti daduma nga umili iti Baguio City. Ada report ni Audrey Villena. Iti uneg ti talo atawan agtaltalinad anangato ti bilang dagiti lalaki nga adan iti bisyo kandakdakkel ti chance sa apumusay gapu kadagiti risk factors nga itunda ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. May basar iti datos ti Baguio City Health Office di manon iti nasrok 2,000 ti smokers a lalaki iti syudad. Nabababano idilig iti nasrok may 1,000 a babae. Adamat iti nasrok 4,000 ti alcohol binge drinker a lalaki iti syudad. Nangat nga tulad tano idilig iti nasrok 2,000 a bilang iti babae. The average lifespan of Filipino women is 72.82. Compared mo sa men na 66.89, di ba ayaw po natin ng below 71. So ibig sabihin, mas madami pong lalaki ang namamatay premature. So, the average talaga na healthy ang mga lalaki is 57 years old. So that means kung mabubuhay po sila longer, they're going to live in a poor health condition. Ada dumadlang ti lalaki a pumuspusay gapu kadagiti vascular diseases, cerebrovascular diseases, heart disease, accident ken trauma, diabetes mellitus, kidney disease, alcohol-related diseases ken dadumapay. Sigun iti City Health Services Office, sana makaakar dagiti a sakit. Isu a mabalin a mapapektaran tapno sana kumarog ken sana mapasaran. It's a wake-up call po for both men within our community and of course the healthcare din. No, for men to be conscious on their health and also for the healthcare provider to talagang mag-focus or gumawa ng programs related sa men's health din. Inayo na payababan iti panangaywan iti salunat dagiti lalaki nang runa dagiti amma iti pagtangan katuwagas matlaang daytoy tapno masalwadan dati bukod da pamilya ken makapagbiag iti napaot atawan. Imbing laymot ni Dante kas may nga ama saan na amaliklikan ti maadan iti bisyo. Nupay kas sa mabawbawasan ng itaga putapan panunutan nati panang padakkel na kadagiti anak na. Kailangan ng gulay, yun yung laging tinuturok sa mga anak ko na kailangan aware sila sa mga pagkain nila na lalo na yung mga junk food, medyo umiiwas sila doon. Yung part na kailangan kong mag-stop kasi kailangan ko nang pumoko sa work. Yung katulad sabi ko kanina, pumoko sa work, tapos pag-alaga sa mga bata habang maliit pa sila. Palagi pa iti ahensya ti regular a panagpakonsulta tapno amuti kasasaad ti bagi uray no awan ti rikrik naan. Audrey Villena para iti Pagilian.